Tongo. Je borom gwnang sir MLA Ranjit Debbarma je babe samung tangwi tongkha, obono borok kirijago hai se. Bo obono twi samung tangwi mang tongkha hinkhe chwng salsa salsa manjaknai. Chwng salsa salsa manjaknai, borok obo kirijago. Je India ni Home Minister bo baithang saklai rikha 30 din ni bisingo borokno naitugwi ekherego ma karinai. Home Minister se saklai rikha hinkhe belai kirima singcha kok. Abono twi bo borok betala khe kirijak hai se. Chwng tamungno, chwng tamungno borok obono twi bo kirijak. Hinkhe tabuk do borokni to chwng khanaka kisa borok kirijak, ha? Je Tripura ni, je India ni je borokno support khai tongnai rok, borokno naharnai rok, borokni uansukmung khe tabuk tamo? Borokni, borok bai borokni bisingo tabuk birat kaisa fight omo, tamo fight hinkhe bulaimani fight ya bai song. Je borok khai chwng ma thangkai bejal tongo. Je borokno support khai tongnai rok khai tamo, chwng borokno bahai khe atki man. Je Bangladesh o rohornani bo system khe atki man. Chwng borokno thikno document swnam rikha. Chwng borokno thikno vote rilikha. Chwng borokno thikno ration card swnamwi rikha. Phiyaba obo check khaimani yagulo jodi manjak kha hinkhe chwng borokno bahai khe atkinai. Je check khaijakya swkang bahai khe atkinai. Chwng khanaka je MLA Ranjit sir ni khuktwi 2017 bo Home Minister Amit Shah ni bwkhaktwi kaisa letter rohorkha je Bangladeshi rokno naitugwi phataro karinani. Borokni jagao teisa rohornani bagwi. Aphuru bo samung tangjakliya. Phiyaba o jora obo bo da aphuru ni hai khe samung tangjakya, siring siring khe off wngwi thano. Tamoni uansuk norok bai song. Tamo uansuk norok okra chakra nai tongnai rok. Obo thik thik sothik todonto khaiwi je naitugwi kari da rohorjakno je o 2025 bo je Amit Shah ji ni bwkhaktwi notification okhormani obo thik thik da karjokari wngno Tripura o. Tini kubuni jaga khe wngwi tongo khe Tripura khe tamoni bagwi wngya. O bisingo saboni chal, uklogo saboni dimag choli tong. Obo norok kwbangma bujijak borok, norok to kaham kheno buji mankha na. Ekmatro chwng uansugwi saka hinkhe kaisa kok no phainai, abo joto o wanjwi rokni chal no. Chini Tripura o hinkhe joto kotor kotor post, joto decide khainai hinkhe joto sabo hinkhe wanjwi bosongni bororok. Borokno rule khaio, borokno niyom swnambo, borok muchung khe khlainai, muchung ya khe khlaiya. Chwng osubida tongsinai je borok muchung khe khlaithung, borok muchung ya khe ta khlaithung hinda tonglaisinai hinkhe chwng. Haida? Haikhe to tongwi chaya. Hinkhe chwng tamo ma khlainai? Chwng pal khai fight ma khlainai, haiya diba? Karon obo kuno colour naiya kheno choli tongya tabuk Bangladeshi no rohornani se. Je Bangladeshi chini manthai no borok segwi nahar tongo. Bahai khe segwi nahar hinkhe chini je manna tongmani chwng manya oi borokni thani thango. Romdi dui jonani chamung no 10 jona chanani bagwi chanani hinkhe to obo kom kom kisa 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 no ma chanai. Dui jonani chamung swnammani karon hinkhe bo o chamung bai no bohok pungo hinwi swnam. Phiyaba tabuk hinkhe o dui jonani chamung no si 10 jona khe bagwi chalai tong. Hinkhe chwng dui jonani bagwi order khaimani chwng tei bohok da punglang sino pungya. Same omo hai Tripura o. Tripura o same omo hai choli tongo, chini manthai chwng si kaham khe ma chaya tabuk. Chini manthai no buino bagwi chari tongo. Hinkhe jodi o chai tongnai rok joto thang paibai hinkhe chini manthai chwng, chini chamung chwng teisa ok pungri ma da ma chano. Chwng kebono bangna se nangliya hinkhe chwng kunui ni bagwi phaimani se. Chwng kebono bangna se nangliya hinkhe chwng bohok pungnai bwle. Obono ang sao, chini Tripura khai tabuk teisa haino hai salai tong, chini borom gwnang montri, tribal welfare montri Bikash Debbarma sir no bo nugo. Je bini kokni mote Ranjit sir je tabuk chaitogwi tongmani, je kaphrai tongmani, chini Bikash sir chwng hinkhe bisi chajak thaya hai. Support kwrwi. Bo haini bagwino sai tongo je, abo ba central government ni, central naiya ta, state government ni abo, bini kok khai. Er mane chwng central jesa phano khaisi thung, chwng siringwi tonglai sinai. Jephuru central khaio, aphuru no wngsi thung. Chwng siring siring khai mai chawi chini chair kutungo achugwi TV naiwi, news naiwi, bihik bwsa bai enjoy khai tongmani abono kaham mani kok ta chini sir ni khai. Mane nwng aro kunu kok sana si kwrwi. Sana si kwrwi. Karon important hinkhe tamo rajniti. Important hinkhe tamo montri. Important hinkhe tamo seat kutung, chair kutung. Hai nong khana bwle. O kok ang chajak liya hai se. O jora hinkhe ang bar bar sao BJP, Tipra Motha, IPFT, abo hai hinwi kuno kok silcha thai kwrwi hai se. Nwng neta, nwng montri, nwng MLA se jodi thik wngnai hwnkhe public bai khe thik wngnai. Kun din thik wngya. Phiya ba tabuk sanani thangkha hwnkhe montri, neta, MLA rokni slai public rok si thik wng tong bwle. Public rok thik wng tongo. Kaisa jaga khe kaisa jaga achuk tongo, kaisa borok no khe kaisa borok no support khai public rok thik thik nono biswas khai tongo. Hinkhe se public rok norok no nugwi kha bada baino obossoi banai, sure bainai. Tini tei kaisa norok thango naimano ang video phunukglak. Highway Today hinoi kaisa news channel tongo. Aro khoroksa Kolkata ni borok tamo hinoi sai tong je Bangladesh ni jara phainai rokno bahai khlai bachiri man. Bo bo document tongkha hinkhe borokno narwgwi man. Borokni chaitokmung, chaitogwi tongmani norok full speech thangwi naimano. Ang phunukglak. Ang aswk hakchalni kok saliya, chini Tripura ni kokno ang sanai. Chwng Tripura o nugo Bangladeshi romjakha, Bangladeshi omo hai jaga khoroktham romjakha, khorokbrwi romjakha hinwi chwng nugo. Chwng kebo nuda nukha je wanjwi romjago hinwi, wanjwi Bangladeshi. Chwng khali sabono nuk hinkhe khochai kolok. Khochai kolok rokno rombo hinwi mang chwng nugo khali, Muslim bo khali. Hinkhe je aswk Tripura o kuplung wanjwi je wngwi tongmani Bangladeshi, aborok kha boroni phai. Borok kha biyang twi phai. Borok kha tamung romjakya wng. Tini Muslim simi tango romjaknani nang. Tini o phainai Bangladeshi rok hinkhe boro thang, wanjwi Bangladeshi rok. Boro thang. Tini 70% wngwi tongmani abo tamo ha bisingni da pepla. Na borok phaimani kebo nukya. Borok phaimani kebo saimaya. Sawi mano, sawi mano, business, borok business choli tongo. Nwng India o hapnani hinkhe ano 5000 ridi, nono ang border par khai rinai. Omo hai bebsa bo tongna. Kwbang jotto sawi mano. Naina hinkhe chini Bangladesh bai Tripura hinkhe baksa jaga hinkhe kata tar se rijak ya hai se. Stone kaisa kaijak. Kata tar kwrwi. Abo hai khe phaio. Hinkhe je tabuk 70% wanjwi wngwi tongmani obo tamba phang phang chini thani proof hai se. Phang phang proof. Je jaga nok kwrwi, je jaga huk kwrwi, o jaga kwbangma Bangladeshi. Borokni tongthani se sinijago, chwng bai kok satani, thangtani, himtani, ri chumthani, borokni mwkhang nai naikhe je sijago borok Bangladeshi. Chwng sawi manwi tongo je obo Bangladeshi hinwi, phiyaba chwng kuno khlai maya hai se. Kuno da khlai man? Khlai maya. Chwng jolima bai chwng kuno khlai maya. Borok se nini slai teibo gunda. Borok se nono teibo hamla khainani. Chini aro wansa Tiprasa bulaikha. Kwbangma sabo borok si. Nwng bai bulainai, toklainai, latha najak, da najak, borok si teibo. Election o chwng je somoi Bidhan Sabha o Tipra Motha harwi phaikha, o jora chwng gari bai phaio. Baji sogo khitaro, chwngno sabo khitar, o Bangladeshi rokno khitaro. Phiyaba, o je India ni wanjwi rok, borok hinkhe, o jora tamsa, mohai ta khlai di, mohai khlai ma chaya. Chwng bai tongjak, chwng bai tongjak no tongjak, chini tongmung, chamung, chini wansukmung, o kwcham rok hinkhe sijago. Chini phaising kicha tongo, kicha ba kicha, 100% ni bisingo 1% o tongo borok chini phaisingo hai se. Chini manwi mui kwthwng phal chanai rokno kwbangma borokni nogo chopoi tonikha, dawi tonikha, safety khlai tonikha hai se o kwcham rok. Tini kwtal rok hinkhe, o Bangladeshi rok hinkhe borok chini tongmung saimiya, chini jaga borok, chwng bahai chini bebohar borok saimiya. Chini wansukmung saimiya, borok hinkhe obab jagani phaimani. Khula mela jaga mankha, kaham jaga mankha, o jagano borok yakar thangnani muchungya, o jagano yakarna nang hinkhe nono borok buthar ban mano hai se. Borok munisini uansukmung hin tonglak, borok jaga se nango. Nwng sabo, nono buthar phang khimnai. Borok khe hai. Borok je jaga satok pitok jagani phaimani, machaya manungya jagani phaimani. Machaya manungya jagani phaimani. Aro phaiwi chini manthaino borok machai tongkha hinkhe, kaham machai tongkha hinkhe, kaham manai tongkha hinkhe, ration card manai tongkha hinkhe, joto facility manai tongkha hinkhe borok yakar thana mung muchungno. Abo yakana nangkha nono buthar phano mano hai se borok. Abono borokni phaida tamo? Free man tongo jotto. Tei chini o politician rokni phaida tamo? Vote manai tongo. Abono business, abono choli tongo chini Tripura o. Hinkhe ang tei kok kolok sana thangliya bayapsong. Tabuk chini thani o 30 din mane no chini thani rangchakni mairang tongo. Rangchakni mairango nono mai khurui rijak, hai phano nwng chanani rwngya hinkhe sanani kok tei kwrwi kha. Agi khe kuno central government ni order sodar kwrwi chwng chirikhok laio Bangladeshi go back, Bangladeshi go back. Tabuk khai direct Home Minister ni je notification 30 din ni bisingo naitugwi kariwi okhor rinani manjak ni yagulo bosi siring siring tonglaio, thulaio, chalaio, bono bo hamya salaio, bono bo sejalaio. Aboni bagwi bui bai sajago Tiprasa rok hwnkhe bumuk peryo. Serkaya phu, jesuk boksa bo serkaya hai se. Kok kwbangma phaio bayapsong, joli phaio hai se. Kwbangma kok sana muchungo, kwbangma kok tongo. Hai phano video ang aswk lokliya. Malainai norok bai bayapsong, norok uansugwi naidi. Comment khaidi, bahai choli tong chini Tripura o. Next video o norok bai haino hai malainai, ani channel o kwtal wngwi tong hwnkhe norok subscribe khaidi, subscribe ni bisingtwi ani channel je o nok kaisa nokhung norokni thani teibo kaham kaham ang swrwng manani, norokni comment ang teibo kaham kaham porimani bisingtwi ani bokhorogo teibo uansukmung kaham mannani norokni thani. Abo se ang naio. Hambai, paithak jora kwrwngwi tongmani bagwi.